Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Ángel Gabriel y este es mi nuevo video. Y comenzamos. Bueno, pues ¿qué tal, gente? Espero que estén súper bien, bien de salud, bien de mente, bien de no sé qué más. Bueno, pues espero que hayan pasado una linda semana, aunque todavía no se termina. Espero que les vaya bien en la escuela, en el colegio, en la universidad, en su trabajo, si trabajan, o en sus casas, con sus familias, con los maestros, con la comunidad, con todo lo demás, con sus mascotas. Bueno, pues y me alegro que estén bien. Bueno, pues ya metiéndonos al tema del video. El video de esta semana es una sección que quiero hacer en mi canal. Voy a subir video de esta sección, unos 2 o un video al mes, o no sé cómo me vaya. Van a ser de pequeñas reflexiones que debemos reflexionar, que debemos tener en cuenta, de qué problemas hay en la comunidad, en tu comunidad, en la sociedad, en tu país también, y nada más. Bueno, pues si la reflexión de hoy va a ser el maltrato o el abuso que le dan a los pobres animales. Es muy duro. Bueno pues, vamos a comenzar con el video. Yeah. Bueno, pues quiero leer un poco de qué es en realidad el maltrato animal o el abuso, o como le quieran decir. Dice, el maltrato animal comprende comportamientos que causan dolor innecesario, o sea que no necesita, o sea que el animal está tranquilo, puede estar acostado, echado, como quieran decirle, en un lugar, y venga perdón la palabra que voy a decir, un bruto, una persona que no tiene nada que hacer, solo no tiene nada de, no va a trabajar, no hace nada en realidad, y como no tiene nada que hacer, va a golpear al pobre animalito que puede estar durmiendo, puede estar relajado, y va a molestarlo, va a golpearlo, tal vez le va a golpear a pegarle una patada, cosas así. Ese tipo de personas que vienen y golpean a un animal sin que el animal le haya hecho algo, o solo por molestar, o solo porque no tienen nada que hacer, eso en realidad me molesta. No soporto ver a una persona golpeando a un pobre animal. En realidad me da dolor en mi corazón. Serio. Ok, vamos a seguir. Los mismos van desde la negligencia. O sea, negligencia es falta de cuidado. Busqué en Google. En los cuidados, ahí está, en los cuidados básicos, hasta el asesinato. Entonces, o sea, no se cansan de golpearlo, molestarlo en realidad, sino que tienen que llevarlo al pobre animal hasta la muerte. Ay, Dios mío, qué gente de persona. Bueno, pues, sigamos. Existen dos tipos de crueldad animal. El maltrato directo. Ahí vamos con la primera. Número 1, maltrato directo, que consta de la falta intencional o proporcional los cuidados básicos, la tortura, la mutilación y el asesinato de un animal. O sea, lo que estamos hablando, que personas brutas que no tienen nada que hacer en sus casas
no estudian, andan vagando y andan maltratando, molestando, jodiendo, para mejor decir, a un pobre animalito. Sigamos. Número 2. El maltrato indirecto, que es en cuando eres testigo o apoyas el maltrato o tortura a algún animal y no haces nada para impedirlo. Este abuso innecesario se ha convertido en un problema social de gran dimensión. O sea, en algunos países es prohibido el maltrato, y en otros países casi no es prohibido. O sea, hay animales, hay bastantes animales en las calles olvidados de sus dueños, y la sociedad no hace nada. Y en algunos otros países sí se mira hay bastante. En algunos otros países hay grupos que hacen aportaciones para esos animales que andan en las calles, para ayudarlos, para darles un nuevo hogar y estar mejor. Y o sea, el maltrato indirecto es cuando alguien apoya o no hace nada al maltrato. O sea, si tú ves a alguien que está maltratando, que está golpeando a un pobre animal, a un pobre perrito, y tú solo lo ves y te ríes, no dices nada, no lo denuncias, no lo llevas ante las autoridades, o sea, no estás haciendo nada. Estás influyendo, estás diciendo pégale. Estás influyendo. Ay. Es cruel eso, pero ¿qué le vamos a hacer? Ahora quiero decir algunos ejemplos que he leído que están muy interesantes, ejemplos de maltrato hacia los animales. Dice número 1, el abandono de los animales en la calle, o porque no los puede cuidar, o en ocasiones por el simple hecho de que no quiere tener animales. O sea, si no quiere tener animales, ¿para qué conchales carajo pide un animal o compra un animal si no lo va a cuidar? Es ilógico. Dios. Otra que leí, en el número 2, no facilitarles el alimento necesario para su desarrollo normal. O sea, no darles alimentos. Tienen perros, gatos, y no conchales le puede comprar el alimento. El número 3, hacer donaciones de los mismos como premio, recompensa o regalo de compensación por otras adquisiciones. Eso está peor. Miren esta. Oigan esta. Venderlos a laboratorios o clínicos sin el cumplimiento de las garantías previas en la normativa vigencia. Venderlos para clínicas para hacer prueba de algún medicamento o algo por el estilo. Acá están algunos ejemplos de el maltrato que le dan a los animales. No, como dice, algunos tipos de maltratos a los animales domésticos. Dejar las mascotas a la intemperie, o sea, a la intemperie, padeciendo de frío, sol y lluvia. O sea, tener un animal y dejarlo afuera que pase toda una tormenta, todo un mule sol y el frío que hace. Fuck, Dios. Dejarla sin agua, sin alimento. Dios. Bueno, pues hemos visto ejemplos y qué es el maltrato. Y en realidad el maltrato animal es cosa seria en la sociedad. Y a mí en realidad me duele cuando miro a alguien que está golpeando a un pobre animalito que no le hace nada. Solo, como he mencionado, que
una persona que no tiene nada que hacer y solo viene a molestar y solo supuestamente dice por diversión, pero en realidad no es diversión. Pero ¿qué le vamos a hacer? Una cosa seria. Ya animándonos, bueno pues espero que te haya gustado el video. Espero que me des un me gusta. Y espero que te suscribas si te haya gustado. O si te ha gustado el video de hoy. Y si te gustó esta sección que voy a empezar a desarrollar en mi canal. Bueno pues para los que no me conocen, me llamo Ángel Gabriel, su servidor. Y para los que ya me conocen, todavía me sigo llamando Ángel Gabriel. Bueno pues esto ha sido todo. Espero que te haya gustado el video. Suscríbete, dale like, comenta. ¿Qué te pareció este video? Vamos pues sin nada más. Solo quería mencionarle una chocolate. Adiós. Chao.